Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai hebaikeu zi 26 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Iran kedei gu Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ne Iran sipaime ramme je Israelme je nggi ra hang herei keda ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene Israelme ne penui je nggi dezaine herei ze kak ra lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Pakistan kedei gu former Prime Minister Nawaz Sharif pe hangge i mak ze London kedei tat ra hangge medical treatment lu ra nzenai ri mai ge tatpat de lei ze kacheu lei. Railangme ge Dubai ge tat kai gu, Dubai gene London acheu ze tat nzutpat ku lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur ge NSCN-K sipaime ne leisiname ramme je tewkeleu penui gu phone zaine kecharangkâng sutbeibe ziegene mina hangchum NSCN-K sipaime je nîm di de lei ze kacheu de lei policeme ne. Mansapaume ne sa ze kakleube patbe ze Thakurbari area Dimapur ge tettibe hebaikeu zie 10 mai ge lei ze kacheu de lei. Zai chige nîm nime mina hangchumme zi ze Pusito Yepto, petingkum 53, Aketo Sohe, petingkum 48, Vicky Ho Aye, petingkum 37, zai penui je NSCN-K kanggu kiame bau lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Bishnupur District under Moirang Police Station Loktak Lake hezai ge tettibe bam mai tingmuî nchat sekui aigum hige tebeitewme gu gari hezai ge keukeu gai di ze mina hangna chai di de lei ze kacheu de lei. Mina hangmedaime chi gari lungge bam de lei, mina hangna chigene mbiapat lu de lei, kagene driver peu benai driver seat ge ntaupeu â mbiapat lak ti ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge tinghebe pui ne tupbei ze pungkan rabe dengue herarit nto bibi ze mina hangmengeu chai chang de lei. Zai tettibe bam mai riâ kechangbe ge cases tinghebe pui ne tupbei ze pungkan rabe dengue herarit ze 1828 chang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge tinghebe pui ne tupbei ze pungkan rabe dengue herarit ruge du kilangbe ze Imphal West gene lei ze kacheu lei. 1290 dengue cases lamui zai chai dibe hangmedai, zai pakenabe ge Imphal East ge 369 cases lamui, Bishnupur ge 57 zai chai dibe mina hangkat, Thoubal ge 48 cases, Kakching ge 26, Churachandpur ge 14, Kangpokpi ge sekui, Ukhrul benai Chandel ge medai medai, Noney ge kechum, Tamenglong ge kena, Kamjong benai Senapati ge kat kat lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene penui ki bam gai ra hangge, pe bam ngga ze bamme hangge, Manipur gu government ne temporary houses bam ku ra hangge teleu nsap kai beibe ge, kelak 120me bam ra hangge tatpat de lei ze kacheu lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze government ne heki teleu nsap kai beibe ge bam ra hangge kelak 120me tatpat dibe ruage ze, ziemmena 460 zai Moreh, Churachandpur zaine Phubacho gene lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge nggi hegei ngkai lak ze desi siachube ze tingkum 2023 kepeikeu ge chu de lei. Zai ne kakleube patbe gene penui ki bam gai rabe bam hangge ngga ze bamme mina 50,000 peirei la lei ze kacheu de lei. Zai kakleube patbe gene ziemmena chai chang dibe ze du Ngkime du Kukime du zai security forces kereime sipaime ramme ze du 220 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Sushant Singh Rajput chai dibe lam gene pe kangpui Rhea Chakraborty peireige investigation lu ra hangge CBI, Central Bureau of Investigationme ne Supreme Court Indiaram gu heturam kidilangbe ge petition file tew gai beibe ze Supreme Court SCme ne dismiss tew ni lei ze kacheu lei. Zaine Bay of Bengal sungkling gene tingkai kechibe gui hangbe natri cyclone Dena nzenai hebaikeu zi 25 rimai ge Indiaram state kena West Bengal benai Odisha ge deitau de lei ze kacheu lei. West Bengal ge deitaube gene mina hangkat chai di de lei ze acheu, kagene Odisha state ga ziemmena kahezambe zai chaibe du ngga rei lei ze Odisha state gu Chief Minister Mohan Charan Majhi ne sa lei. Zaine study tew lume ne sa ze movie, film mami pie ze penui suisia ze hapbe kau â ziemmena chai zi rabe risk hube ge lamui lei ze kacheu de lei. Movie, film mami piebe hige ziemmename ramme penui suisia ze hapbe kau â chai zi rabe risk hube 10% ge la lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Gulmarg, Boodpatri, Line of Control, LOC tat rabe bam nadibe bam India menai Pakistanme gu heramrai border ning ge 18 Rashtriya Rifles, RRme gu gari hênamkia sipaime ne kanggibe gene naka Indian Army sipaime mina hangna chai dai de lei ze acheu, zai mina hangna penui gu kangguame portersme du chai ze naka mina hang mengeume chai chang de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.